Тугу эрэ кытта уус алдан ууһунан хамаанданы көрсөбүт. Дьолбордубуттан куораттан Өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар олоҕун түстээн быйыл сомоҕолоһуулаах буолуу улууспутугар оҕо сыла биллэриллибитэ үгүс үтүө өрүттэргэ сирдиир, сайдыыга, дьулуурдаах буолууга өссө күүстээх кыаҕы угуттуоҕа, саҥаттан саҥа кирбиилэргэ сирдиэҕэ. Өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан кэлбит чөл доруобай олоҕу өрө тутар спортсменнарга өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ! Уруй айхал буолуохтун! Саха омук сиэринэн күндү ыалдьыттарбытыгар спортсменнарга үтүө-мааны бастакылары аналлар. Манна кэлэн тураллар Ил Түмэн депутата Феодосия Васильевна Габышева аналыстара. Ытыктабыллаах Анастасия Николаевна, бу республиканскай таһымнаах тенниска турнир бары кыттыылаахтара, эһигини бу государственнай өттүнэн мунньах аатыттан итиитии истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна сүрдээҕин үөрэн турабыт, тоҕо эбэтэр спорду өрө тутар, уонна бу улууска спорт оҕо, то есть оҕо былын биллэрэн бу спорду көҕүлээн ыччаты сайыннарарга улахан малааһыннаах тэрээһин буолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бэйэм спорду сүрдээҕин сэҥээрэбин, Турманаһайга көрсүһүүлэргэ эппитим. Аҕам Ильин Василий Тихонович күүстээх Ильин диэн хапсаҕадьыт. Кини бирииһигэр уже уонтан таххаһын устата республиканскай турнирдары оҕолоро бары бэйэбит тэрийэммит ыытабыт. Быйыл кулуубутунан Хүркэлии күнүгэр эмиэ буолуохтаах. Аҕыйах хонуктааҕыта Верхоянскай улууһуттан кэлбит. Онно Хапсаҕайга бэйэм кэргэним Святослав Сергеевич оҕолорго хапсаҕайга улахан бириис туруоран күрэхтэһии ыытта уонна улахан дьоҥҥо повольнай көҥүл тустуу тэриллибитэ 65 сылыгар Верхоянскай улууһугар кэлбит 60 сылыгар аналлаах эмиэ улахан тэрээһиҥҥэ сылдьан кэллим. Онон бу маннык көҕүлээһини сүрдээҕин биһириибит. Тоҕо диэтэххэ маннык энтузиаст дьоннор спорду көҕүлээтэхтэринэ, дьэ чахчы биһиэхэ чөл олох, үчүгэй турук уонна доруобуйа баар буолуоҕа диэн. Оттон биһиги биллэр курдук оҕолорбут спордунан дьарыктаналларыгар бастатан туран дьиэ кэргэнтэн тутулуктаах. Ону да бары бэркэ билэбит. Ону таһынан оскуола тэрийэр буоллаҕа. Туох баар сайдыыны, ол иһигэр спордунан дьарыктаныыны киэн туттабыт бириэмэтигэр бу футзалга тутулларыгар элбэх көмө харчы бэрдэрбиппитинэн уонна эһиги оскуолаҕыт сылаас буоларыгар көмөлөспүккүнэн, онон бүгүн улахан баҕайы залга бары маннык мустан, атын улуустартан кэлэн улахан тэрээһиннэрбит наһаа биһирэбиллээх. Уонна бу турнир сүрдээх интэриэһинэй буолуоҕа, тоҕо оҕолор уонна улахан дьоннор икки возраст кытталлар буолбат. Уонна бары кинилэр сүүсчэ киһи кэллэ уруккутааҕар оҕолор өссө элбэх киһи кыттар эбит. Онон барыгытыгар ситиһиини баҕарабыт. Биһиги кыһалларынан оҕолорго бу истиниэ детства диэн оҕо доруобуйатыгар аналлаах погоннары, араас тэрээһиннэри ыытарга улахан мунньахтары оҥордубут уонна ол чэрчитинэн билигин салгыы үлэ барыахтаах республикаҕа. Онон бу улууспутугар оҕо тула биллэринэн оҕо спордугар улахан эмиэ өйөбүл баар буолбутунан уонна робот бу билигин Дети Азии буола турар кэмигэр бу күрэх ыытыллара эмиэ улахан суолталаах диэн барыбытыгар ситиһиини баҕарабын. Тыл баран Горнай баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Владимир Владимирович Петуховка. Убастабыллаах Октябрьскай нэһилиэк олохтоохторо, эһиги барыгытын бастатан туран уонна бу бүгүҥҥү тэрээһин, бу бүгүҥҥү настольнай тенниска аһаҕас республиканскай турнир кыттыылаахтарын Бастатан туран улуус баһылыга Никита Викторович Андреев аатыттан, улуус дьаһалтатын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Туспа махтал тылларын этиэхпитин баҕарабыт. Бу бүгүҥҥү иккис төгүлүн ыытыллар республиканскай таһымҥа тахсыбыт тэрээһини көҕүлээн ыыппыт бу ыыта турар Анастасия Николаевнаҕа, дьиэ кэргэнигэр махтал этиэхпитин баҕарар. Тоҕо диэри бу манна кэлэн турар бу нэһилиэк уопсайынан Горнай улууһугар биир бастыҥ уруу туруктартан теннискэ саамай күүстээх нэһилиэк буолар. Онон бу Анастасия Николаевна курдук дьоннор теннис сүтэн хаалбатын курдук гына Горнай улууһа өссө даҕаны теннискэ күүстээхтик сайда турар бэйэтэ личнэй вкладын киллэрэн бу маннык турниры олохтообутуттан биһи сүрдээҕин диэн махтанабыт. Уоннаттан Горнай улууһун Горнай улууһа бюджетыттан кыралаан да буоллар син биир бу туох оборудование илэтитигэр үөрэлээхтэргэ анаан көмө оҥоһуллар, ону билэбит. Уоннаттан этэргэ этиэтибит өссө даҕаны элбэх ситиһиилэрдэннэхпитинэ биһиги өссө бу тенниспытын бу улууспутугар сайыннара турарбытыгар олох бигэ эрэллээхпин уонна оннук баҕалаахпын. Мин этиэхпин баарабын туспа махтал тылларын бу бүгүн биһиэхэ кэлэн турар Ил Түмэн депутатыгар, биһиги депутаппытыгар Федосия Васильевна махтаныахпын баҕарабын. Бу турар спорт саалбытыгар, бу оскуола үөрэнэр оскуолатыгар туох даҕаны бэйэтин бэйэтэ лично күүскэ үлэлэһэн бу маннык дьэрэкээн баай спортзалга уонна бу да сүрдээх улахан оскуолаҕа кэлэн турарбыттан тутуллубутугар Федосия Васильевна бары махтаныахайын. Уоннаттан бэйэбит, бэйэбит, бэйэбит уолбут, атаспыт Гаврил Николаевич Алексеев Ил Түмэн депутата, иккис созывка депутата талыллыбытынан эҕэрдэлиэхэйин. Уонна Гаврил Николаевич бэккэ диэн билэҕит, хаһан даҕаны Горнай улууһуттан уонна чуолаан Күөллээхтэн туора турбат, туох баар күрэхтэһии буоллун, тэрээһин буоллун барытыгар бэйэтин кыаҕынан олус элбэҕи көмөлөһөн олорор. Онон махтаныаххайыҥ уонна салгыы өссө маннык элбэх үчүгэй көмө, күүс, өйөбүл кэлэ турдун диэн бигэ эрэниэхэйиҥ. Махтал, эҕэрдэ тыллар салгыы бараллар. Эҕэрдэ тыл этэр Түмэн депутата, биир дойдулаахпыт Гаврил Николаевич Алексеевка сөбүлэһэр. Үтүө күнүн Күөллээх олохтоохторо уонна бу күрэхтэһии кытта кэлбит Анастасия Николаевна күрэхтэһиигэ кытта кэлбит ыалдьыттар, спортсменнар уонна бэйэни кыра эрдэхпиттэн теннискэ оонньуу Костаны кытта манна барта ньоопутулары Оны кэйэккэйбэт кэйэккэйбэт этим. Ол да буоллар, бэйэм олох кыра эрдэхпиттэн манна көөлөөх теннискэй туохпут тенниһинэн дьарыктананнар бары кыра эрдэхпиттэн биир аан бастакы остуолбут хаптаһынан оҥоһуллубут остуол этэ, оттон кинигэ туруоран баран онно кассеттары кытта онно ойуурум. Онтон маннык остуолларга бүттэрэ, оскуолаҕа бааллар, дьарыктанан хаһан Оскуола чемпиона буола сылдьыбытым итинтэ теннискэ. Оскуола чемпиона буола сылдьыбытым. Ол баран улахан дьоннорго уонна уже улууска миэстэлэспэтэх. Онон иһин теннискэ эмиэ үчүгэйдик ойдугун киһи оонньооччубун. Уонна бу күрэхтэһии буолан теннистэн биир көтөсүөчүн күүлээн бараммыт бу дьахталлар абсолютнайдарыгар Виктория Леонидовна салонтан 20 тыһыынчалаах сертификат ылбыт. Тулууру, хапсыыны, үчүгэй кыраһабай киирсиини уонна пусть победит сильнейший. Махтал эҕэрдэ тыллар салгыы бараллар. Күндү доҕоттор, ол курдук билигин эҕэрдэ тыл этэр Октябрьскай нэһилиэгин муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгын солбуйааччытыгар Василий Васильевич Тимофеевка. Үтүө күнүнэн манна мустубут спортсменнар, нэһилиэк олохтоохторо, ыалдьыттар, убаастабыллаах Федосия Васильевна, Гаврил Николаевич, Владимир Владимирович. Октябрьскай нэһилиэк муниципальнай тэриллии дьаһалтатын аатыттан уонна олохтоохторун ааттарыттан бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн нэһилиэктэр иккис республиканскай остуол теннигэр күрэхтэһиитэ үөрүүлээхтик арыллыбытынан ититик истинник эҕэрдэлииргэ көҥүллээн. Ол курдук, оттон бу күрэхтэһиини сырдатар буоллахха, бу биһиги нэһилиэк олохтооҕо бочуоттанар ытык мааны киһитэ, спорт бэтэрээнэ Анастасия Николаевнаттан эдэригэр спорт диэн муннукка хаабыт киһитэ. Ол курдук, оттон бу остуол тенниһигэр төрөөбүт дойдутун, нэһилиэгин, улууһун сүрдээх туохтук көмүскээн кэллэ. Элбэх сүрүн биристээх миэстэлэри ылбыта. Онон кини аатынан бу сүрдээх улахан республиканскай таһымнаах күрэхтэһиини тэрийэн ыытарыгар бу чуолаан оҕолоро тэрийбиттэригэр бэйэ олохтоох дьаһалта аатыттан итии истиҥ махтал тылларын этэбит. Көрдөххө бу мантан кэлбиттэр Чурапчыттан, Бүлүүттэн, Амматтан, Маҥарас, Уус Алдантан, куораттан, Кэбээйиттэн, уопсайыттан сүүсчэкэ спортсмен бу биһи кып-кыра 5 үчүкэ нэһилиэнньэлээх бу бөлүбүтэр кэлэн күрэхтэһии буолуотара сүрдээх суолталаах, улахан, особенно бу оҕо сылыгар уонна Сахабыт сиригэр сомоҕолоһуу сылыгар биир сомоҕо буоламмыт бу күрэхтэһии ыыта сылдьарбыт сүрдээх хайҕаллаах диэн наада. Уонна оттон бу ыалдьыттарга туһаайан бэйэм бу сүрдээх ыраас, киэҥ, уютнай спортзалга бу былырыын ремонт барбыта уонна оттон оскуолабытын эмиэ көрдүгүт, иһиттигит. Бу наһаа үчүгэй буоларыгар, сүрдээх үчүгэй спорт дыбарыһа буоларыгар, оскуолабыт тупсарыгар, сайдарыгар бу Феодосия Васильевна сүрдээх элбэх өҥөлөөх. Онон биһиги нэһилиэк олохтоохторо дорҕоонноох ытыс таһынан эҕэрдэлээн биэрэххэ. Уоннаттан бу бүгүн этиибитин баһа гыммакка кэлэн бу төһө да сүрдээх ыгым бириэмэлээх буолланнар бөһүөлэктэн бөһүөлэккэ бу нэһилиэнньэни кытта да көрсө сырыттыннар бу кэлэннэр бириэмэ ууран бу суолта биэрэн спорт оҕо спордун өйөөн бу үөрүүлээх аһыллыыга кытта тураллара сүрдээх значимай уонна биһи нэһилиэккэ историческай диэн этиэхпитин наада. Онон остуол тенниһэ спорт бырааһынньыга арыллыбытынан өссө төгүл эҕэрдэ барыытыгар. Уонна бу күрэхтэһии икки күн барыаҕа сүрдээх сүрдээх улахан таһымҥа ааһыаҕа диэн биһиги бэркэ эрэллээхпит. Уонна ким күүстээх, ким ордук дьарыктаах, дьулуурдаах, ол кыайдын диэн хайаан туран бу күрэхтэһиини арыллыбытынан ааҕабыт. Дириҥ икки доҕоттоор, биһиги нэһилиэкпитигэр маннык холобурга сылдьар ыаллары ыаллар элбэхтэр. Онтон биирдэстэрэ бөһүөлэктэр дьиэ кэргэттэрэ буолаллар. Ол курдук билигин бу тылы биэрэбит. Нэһилиэктэр дьиэ кэргэн улахан уолларыгар остуол тенниһин түһүлгэтин иилэн тэрийсэ сылдьар ИП хаһаайыстыбаннай бааһынай хаһаайыстыба тойонугар Федот Харитонович Семеновка. Үтүө күнүнэн буолуохтун, бу манна мустубут күрэхтэһии кыттыылаахтара, ыалдьыттар. Бу күрэхтэһиини биһиги семья иккис сылын тэрийдибит. Бу ийэбит спорт ветерана Анастасия Николаевна эдэр эрдэҕинэ эмиэ холобура элбэхтэ. Бу оройуонун, республика аатын бу республика да таһыгар көмүскээбит киһи буолар. Ол иһин бу былырыын бастакы туга толкуйа былырыын ийэбит биэ сааһын туолуутугар ону көрсө, ону бэлиэтээн диэбиккэ манна ол күрэхтэһии тэрийбиппит. Оннуттан эмиэ бастакы күрэхтэһиибитигэр аһаҕас күрэхтэһиибитигэр эмиэ Кэбээйиттэн, Мартан, Дьокуускайтан алта уонтан тахса киһи кыттыбыта уонна холобура манна бэйэлэрин баҕа санааларын эһиил эмиэ хайаан да ыытын, оччоҕуна биһиги наар кэлэ туруохпут, кыттыахпыт диэбиттэрэ. Ону буоллаҕына мин бэйэбэр төбөбөр хааллараммын бу 2019 сылга улуустарга календарнай плаҥҥа олох специально киллэртэрэммин хайаан да ыытабын диэммин бу февраль ыйга сакаастаһаммын диэбиттэринэ бу күрэхтэһиини сүүрэн-көтөн тэрийэн эһиги иннигитигэр бу бэлэхтээтэхпит бэлэхтээтэхпит буоллаҕа дии. Онон өссө хааннык баҕар тэрээһин бу холобура биир эрэ киһинэн бэйэм барыта саба тутуллубат. Онно биһиэхэ холобура мэлдьитин күүс-көмө буолар дьоннор бааллар. Ол курдук Гаврил Николаевич Алексеев биһиги бэйэбит буолбут бу мин холобура тыл этэн киллэрбиппэр ол биир улахан билиини хайаан даҕаны туруорабын диэн бу дьахталларга абсолютнайга Виктория Левия салонтан ити сертификат туруорда. Онтон Абсолютнайга эмиэ эр дьоҥҥо бу манна биһиги бэйэбит оҕолорбут улахан таһымнаах спортсменнар хайдах оонньуулларын көрөн үөрэнэллэр диэммин кинилэри интэриэстээһин диэбиттэр өлөр саатырарбын абсолютнайга олох көтөрүмүт курдук республикаҕа хаамай улахан таһымнаах аатырбыт спортсменнар, теннисистэр кэлэннэр биһигини кытта тэҥҥэ оонньуу сылдьаллара көрөргө олус үчүгэй. Уонна тугу элбэх этиэхпиний, ону таһынан бу бэйэм нэһилиэгим администрациятыгар баһылыкка Алексей Семеновичка, бу оскуолам администрациятыгар директор Гаврил Гаврильевичка бу спортзалын туран биэрэн бу барытыгар миэхэ утары баран көмөлөспүтүгэр эмиэ барҕа махтал тылларбын этэбин. Ону таһынан Горнай оройуон Испания тэриллии чуолаан спорт управления Александров Марьян Алексеевичка эмиэ махталбын этиэхпин баҕарабын. Уонна ким күүстээх ол кыайдын! Махтал алгыстаах тыллар салгыһалалар. Республиканскай остуол тенниһигэр аһаҕас турнир главнай судьуйата Дэмирэптэр дьиэ кэргэн эрэллээх кыыстара Анна Харитоновна Максимова санаатын тириэрдэр. Спортсменнар ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттар, ону тэҥэ араас убаастабыллаах күндү Эһиэхэ олуһун диэн махтанабын биһиги бу күрэхтэһиилэргэ кытта турарбытыттан. Мин буоллаҕына бу күрэхтэһии туһунан этиэм этэ, биһиги күҥҥэ команданан уонна личнэй күрэхтэр буолуохтара. Онтон абсолюткаҕа буоллаҕына сетканнан ааһыаҕа. Күрэхтэһиибит буоллаҕына икки кыайыыга тутуллуоҕа диэн этэбин. Чэ, ким бэлэмнээх, ким кыахтаах, ол кыайдын. Күндү спортсменнар манна биһиэхэ олох убаастаан, санаан, бу эдэр спортсменнарга бэйэтин санаатын тириэртэллэр. Саха сирин остуол тенниһин старшай тренерэ, биир дойдулаахпыт Родион Сидоровка тылы биэрэбит. Дьоннору күндү кыттыылаахтар, эһиги куораттан айылаан кэллибит бэйэм старшай тренербин республика. Биһиги кыра сэмэй бэлэхтээхпит. Манна биһи республика сборнайыттан алта представитель кэлиэхтэрэ. Петр иннинэ киирбэс. Холобур, биһи республикабыт хаамыы туста оонньоохтор. Сборнайдар. Ол ол олортон биһи бу биһи кыргыз сэмэй дьон Анастасия Николаевнаҕа манна улахан күрэхтэһии тэрийбиттэрэ бу сборнай футболга эрэ Махтал. Күндү спортсменнар, өрөйүн-чөрөйүн, остуол тенниһин үөрүүлээх түһүлгэтин арыйарга Саха Республикатын улаабын көтөҕүүтүгэр ыҥырыаҕын хамаанда хапытааннарын. Остуол кэннигэр үүнэ сайда турдун доҕоттор! Бүгүҥҥү үөрүүлээх түһүлгэбит хаһаайката кини киэн туттар Далбар Хотуммут дьүөгэбит Эгэлэттэр дьиэ кэргэн алаһа дьиэ амарах ийэтэ эйэҕэс эбээтэ Анна Харитоновна Максимова үтүө тылларын истиэхэйин. Анастасия Николаевна Семенова үтүө санаатын истиэхэйин. Дьэ, алгыстаах тылы истэн туран, аһыы-ыһыы ортотугар кыра мээчиги тыынатан, баҕатын, сыалгытын ситиһиҥ диэн туран, күрэх кыттыылаахтарыгар умнуллубат күөн көрсүһүүнү, бу спорт көрүҥүн сэҥээрээччилэргэ, ыалдьааччыларга эт-хаан күүрүүлээх кыраһыабай оонньууну астына.